Na sadybę? Ty... Leon mieszkał na sadybie, miał 21 lat. Rybioczko, rybioczko, oczko rybie miał ten gad. Zęby jak stalowe pręty, oczy jak zgłodniały wilk. I bił mnie tak, mnie bił i bił, a pił jak ił. Ty szmato, mówi plamisz ród, załatwię ciebie, very good. Hieno, jeno, ty piersiasta. Namierzyłem sobie sklep, jak cię złapię za ten łeb, jak cię złapię i za łeb. On z miasta, ja ci wyrwę lewy bark, spalę jak Joannę Dark. Jak Joannę Dark, jak Dark. Potem wyjął bloczek z kina, w kinie leciał fajny film i zaklinał, że nie będzie więcej pił. Miejsca były, owszem, znośne, środek sali obok drzwi. I wybił się, tak się wbił, że świat przysłonił mi. Dziś ma to mówi, ja ten sklep obrobię lepiej niż ten cep. Tratata i po herbacie. Gopiwał to nie ma mnie. Gaz na kity, nie śmiej się, lepszy jestem niż ten cep w krawacie. I dociskał w krzesła kant i całował jak montant. Jak na filmie If Montant. W parku była nocna pora, kolosalna ilość gwiazd i bachora po tym filmie zmachał gad. W oczach miałam trochę nieba, a na piersiach jego dłoń. Broń się tu, człowieku, broń, gdy silny gad jak koń. Ty stara, mówi, teraz mi dostałem w sumie tylko 3 lata tylko jak dla brata. Syn mój Leon ma się zwać, masz o niego szmato dbać, żeby zdrów się chował, tak jak tata, żeby umiał pić i bić. I pić i bić? I pić i bić. No. A teraz idź. Już idź.